Домин фыццӕгӕм азы райдианӕй куыстдӕттыны службӕйы органтӕм сӕ курдиат балӕвӕрдтой се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, ахӕм 121 адӕймаджы. Ныридӕгӕн уыдонӕй фондзӕн ссардтой куыст. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур инвалидты хъуыддӕгты фӕдыл советы радон ӕмбырды. Амыдта йӕ Азымты Иринӕ. Вице-премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы категорийы цӕрджытӕн куыст ссарын хъуамӕ уа куыстдӕттыны центры ахсджиагдӕр хӕстӕй иу. Куыстдӕттыны комитеты сӕрдары хӕдивӕг Уалыты Алана та куыд радзырдта, афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй дзуапдӕттӕг ведомство ӕрба ведомствомӕ ӕрбацыди инвалидты реабилитацийы 966 индивидуалон программӕйы. Куыстагуырды пълӕнттӕ пълантӕ сарӕзтой уыдонмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ цӕрджытӕн ӕппынӕдзух хъусын кӕнынц, цы лӕггӕдтӕ сӕ бон бакӕнын, уыдоны тыххӕй. Зӕгъӕм, йе нӕниздзинад хъыгдӕрд цы адӕймагӕн у, уымӕн центры ӕххуыс кӕнынц профессионалон ахуырад райсын, уый фӕстӕ та куыст ссарын. 2000 фыццӕгӕм азы фӕнд кӕнынц самал кӕнын сӕрмагонд программӕтимӕ хъӕугӕ техникӕ. Цӕрджыты ӕнцойадӕн кусы портал «Работа в России» дӕр. Уым цыфӕнды афон дӕр ис ӕмбӕлгӕ информаци базонӕн.